Şimdi o aslında eleştirmek için değil. Yani şimdi kimi zaman çok küçük yani çalışan insanlar da büyük bir organizasyona geçince bocalıyorlar mesela. Yani oradaki asıl konu hani nereden geldiğiniz değil, belli bir yere meyiliniz var. Ve çok büyük ekiplerle genelde çok fazla organizasyonun az hands-on için yapıldığı yerlere alışık oluyorsunuz. Ya da çok az ekibin olduğu sıfır koordinasyon, herkesle ilgili çalışıyor sabahlara kadar, oradan alışık oluyorsunuz. Önemli olan doğru insanı doğru yere hayal etmek. Yani Türkcell'de süper perform eden bir insanı yanlış yere koyarsanız o kişiden bağımsız kötü perform eder. Aynı şekilde daha 5 kişilik bir şirkette operasyon olan birine 10 kişilik bir bağlarsanız o da bozular. O yüzden de bence oradaki asıl konu şu, doğru yere gitmek lazım. Yani girişimcilik çok büyük bir dünya. Şu an yeni kurulmuş 5 kişilik şirket de var. İşte anlatacak şimdi pozisyon gibi bir şirket de var. Yani büyük bir yere alıştıysanız eğer girişimciliğe belki sıfırdan başlamak yerine ara geçici olarak gidip pozisyonda işe girersiniz. Daha büyük bir şirkette hala girişim startup kültürünü öğrenip ondan sonra bir küçüğüne geçersiniz. Ben biraz vites küçültmeye inanıyorum orada. İlk şey şu, kesinlikle Lean Startup ve Bootstrapping'e inanıyoruz. Yani şu an işinden ayrılmadan çok ciddi bir yere kadar getirebiliyorsun girişimini. Ve bence yapmalısın ve bunu yapabileceğin işleri seçmelisin. Yani bir demo açmak zorunda olduğun bir yer değil, internette bir tasarımcı programcılığı yapabileceğin işlere başlamalısın. Ama şöyle bir bitiş noktası geliyor. Yani benim nispeten ortaklarım daha fazla yaşadı aslında. Ki ben de öyle. Yani biz maaş işlerimizden ayrılıp fabrika kurduk. Hiçbir zaman böyle hani uçurumdan uzanırken suya erişemiyorsun. Yani uzanıyorsun. Bir noktada atlaman lazım. Başka türlü o suya değemiyorsun. O yüzden hiçbir zaman şunu unutmayın. Sizin girişiminiz, işinizi bırakabileceğiniz kadar sağlıklı bir noktaya hiçbir zaman gelmeyecek siz çalışırken. Siz onun olması gereken yerde gördüğünüz anda istifa edip o bir numaralı cesarete geçmeniz gerekiyor.